Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Resident Evil 7 Biohazard Not a Hero uff Pälzisch. Hang on. I'm coming. Okay. Also irgendwie muss ich die Dinger deaktiviere. Ich weeß noch net wie. Das wird jetzt wahrscheinlich etwas nervig. Letschte Episode bin ich jo durchgerutscht hier und bin bei dem tote Kumpel dort drüber gelandet. Der war jo schon hinüber. Und ja, wie man das Ding vorher deaktiviere kann, weeß ich jetzt allerdings net. Ich kann mich an dene Teile net zu schaffe mache. Das geht leider net. Da muss ich irgende Möglichkeit vorher finde. Möglicherweise net zuerscht zu dem tote Körper, sondern zuerscht zu den annere Gedöns. Nee, dich lass ich mir jetzt mal in Friede. Möglicherweise hier noch irgendwas. Ich glaub, das kann ich relativ unabhängig voneinander kaputt schieße, ne? Ohne dass gleich der ganze Raum in die Luft fliegt. Ah, das is natürlich auch gut. Okay. Anti-Regenerationsmunition Ramrod hämmer jetzt noch emol. Dann, nee, Quatsch, so rum. Genau, jetzt hämmer hier die Ramrod-Munition. Und hier können mer jetzt, ach, Shutdown. Gut, das sieht schon mal gut aus. Jetzt is der ganze Schampel zumindest nimmi aktiv. Gut, dann mag ich mich auch nochmal hier umgucke. Lassen Sie Ihren Kameraden nicht im Stich. Sie Sau. Is ja gut. Okay, Marquez, jetzt nochmal. Ja, da war auch so Sprengladung am Hals, glaub ich. Hey, you still with us? Yeah, it's you. Thanks. I was beginning to think we'd been left behind. Nee, Left Behind is nur das DLC zu The Last of Us, net zu Resident Evil 7, du verwechselst was. I think we can get out this way. Okay. Du solltest mich vielleicht vorgehe lasse, wenn ich bewaffnet bin. He's a fucking psycho. Not sure what's worse, him or those things. Ja, das is e gute Froch, wer dort schlimmer is von denne. Ah, Flintenmunition hätt ich schier verpasst. Jetzt lieber nochmal zurückgehe, nachdem hier alles gecleart is. Sollt ich mich vielleicht nochmal wirklich hier e bissel umgucke. Okay. Das bissel Umgegucke hat schon gereicht. Do fall ich nur ins Leere rei. Und ja, Lucas is durchaus en Psychopath. Das hämmer aber schon im Hauptspiel gewusst. Over here. So. We can get out up through there. Alla hopp. Oh, fuck. You gotta be kidding me. Fuck! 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 Geh weg von mir. Get this thing off me! No! Babam, bam, bam. Babam, bam, bam, babam. Christopher, but I'm getting real tired of playing games. Three men, Lucas. Three of my men dead because of you. This ends, and it ends now. Well, I don't think so. It's about to be four dead soldiers in a minute. You're going to fail, then you are going to die. Okay. Oh oh. We got a situation here. We're on it, Chris. We've got a situation here, find ich auch schön. Don't let me down. Okay, jetzt heeßt's fix. Bevor das Ding hochgeht. Der hätt doch einfach nur normal drauf drücke könne, ne? Ah, das war von der annere Seit. Okay, gut. Na dann, zurück. Und zwar schnell. Verpiss dich! Ups, das war net schlecht. So schlag ich also zu. Okay, weiß Bescheid. Und gut. Da kommt noch so en Explosionsspecki. Dann reiß ich mal vorsichtshalber die Bää ab. Ups. Ja, ich sollt do net drüber latsche über die Dinger. Also ab zur Haupthöhle. Chris, good news. Our video logs from the first unit unit show canisters of liquid nitrogen nearby. You might be able to deactivate the bomb by freezing it. Where are the canisters? The storage space in the mining work area. Go through the red shutter door. Ah ja, do kann ich jetzt ach mit der Clownsdeer uffraame. Alles klar, jetzt kumme mer wieder in den Bereich rei. Ups. Wär ja ach zu schä gewese, wenn mer do einfach so durchlaafe könnt jetzt. Natürlich is ja wieder alles voll mit Viecher. Okay, das heeßt wieder hoch. Zu dem, do brauch ich dann die Ramrod-Munition. Okay. Oder war doch hier? Ja. Do muss ich durch die Clownsdeer durch. Ah, do kommt wieder so einer. Gut, den krieg ich so fertig. Hat aber leider nix für uns. Gut, der große, fette Motherfucker müsst jetzt ach noch kumme. Ja. Ups. Ja, das wird mal e bissel zu viel, Jungs. Na gut, dann geh ich mal auße rum. Lass die Molded mo Molded sei. Ich sollt vielleicht ach von der Ramrod-Munition net so viel verschwende. Einfach mal auße rum. Und hier durch. Yep. Mach schon. So. Zu hier. Dann hämmer hier die Granate. Ich bin mal sicher, zum Schluss motzt sich de Lucas zu irgendeiner Kreatur noch uff. Gut, der is ach weg. Könnt ich druff wette, dass der sich zum Schluss so richtig ekelhaft uffpimpt. Das is häufig bei Resident Evil de Fall, dass die erscht mal normale Mensche sin und dann pumpen die sich mit irgendeinem Virus, mit irgendeinem Scheißdreck uff und wären dann so grauenerregende, widerliche Monster. Do is noch was Optionales, glaub ich, hier. Sieht optional aus. Vielleicht finden mer hier noch e Münze oder so. Nix. Ah doch, do finden mer was. Ah ja, Ramrod-Munition is natürlich geil und Nervegift-Granate. Und hier hämmer noch Flinte-Munition, Steroide, geil. Und noch e Münze. Ja, super. Jackpot. Steroide nemme mer gleich. Und ja. Die Ramrod-Munition, die lade mer gleich noch. So. So, weiter. Und mehr Flinte-Munition is ach immer gut. So. Oh. Wieder Ramrod-Munition. Do is noch was. Eine Arzneispritze. Ich befürchte, mir kriegen jetzt viele Regenerationsfreaks zu spüre. The liquid nitrogen is just beyond that room. Okay. Und Handgranate. Oh, das riecht noch böser Arena hier. Obwohl ich nix rieche kann, riecht's trotzdem noch böser Arena. Flinte-Munition. Wenn mer so viel Munition geschenkt kriegen, dann muss das richtig übel sei hier. Eat shit. Danke, Lucas. Oh, oh, oh. Oh, jetzt kommt der große Speckmann wieder. Ja. Okay. Na gut. Fetter Scheißhaufe. Und... Oh, die schlucken aber ganz schä. Munition hat anscheinend gereicht, dass der Typ hier sich nimmi regeneriert. Boah, scheiße. Der lasst wieder e Klenne entstehe. Schä in de Berzel noch rei. Jetzt auße rum. Scheiße. Okay, dann weeß ich ach, e gute Trick. Herzlichen Glückwunsch. So, Fat Man down, Fat Man down. Das hat er ja schon im Hauptspiel gesagt, das fand ich ach so geil. Okay, do trifft nix mehr auf Fleisch. Ich glaub, der is hinüber. Sehr gut, geplatzt. Target down, Chris. Now find that nitrogen. Don't have to remind me. Okay. Dann fort. Gut. Hier drüber is nix mehr. Jetzt aber schnell, bevor ma der Arm abgerobbt werd. Hab ich net grad so 's Vergnüge damit. Hurry, Chris. Here goes nothing. Die Hand is aber danach hinüber. Take it off before it thaws and restarts. Ja, und jetzt fort. Schmeiß es! Gut. You all right, Chris? Yeah, I'm fine. I'm fine. Okay, Lucas. It's just you and me. Der hat doch flüssige Stickstoff immer bei sich, so ein kranker Bastard. Chris, we're showing a room located behind the shield machine. Lucas? It's possible. See if you can get in there to check it out. Alla hopp. Puh. Aber war jo klar, dass das jetzt klappt, ich mein, ne? Is jo Spiel. Natürlich muss das klappe, ansonsten komm ich net weiter im Spiel. Okay, hier gibt's nix mehr. Dann heeßt's jetzt nur noch in de Haupttunnel rei. Na gut. Do könne mer jetzt ach durchaus nochmal voll ufflade. Aber ich hoff, das hört dann noch net uff. Das wär etwas enttäuschend, wenn das jetzt schon so früh ende würd. Guck ich mich jetzt auch nochmal um. Ich mein, klar, es is nur DLC, aber trotzdem. Ich free mich immer, wenn DLCs so e bissel länger sin, wie zum Beispiel ach bei The Last of Us Left Behind. Fand ich ach großartig, dass das halt emol e DLC war, was lang ging. Ups. Leut. Gut, den Schimmler könne mer loswerre. Und dann noch dich. Ekliges Neweprodukt. Okay. Oh, do ware mer jo schon. Das kenne mer. Okay. Na gut. Dann könne mer an sich einfach wieder runnergehe, oder? Hier. So. Hier hämmer jo jetzt ach die Deer wieder geöffnet. Insofern, der Tunnel is geklärt. Der annere Tunnel is ach geklärt. Jetzt bleibt jo nur noch der Hauptschacht. Der Schimmeltunnel mit der Spore is ach geklärt. Der Nachtsichttunnel is geklärt. Das heeßt jetzt wirklich nur noch durch de Hauptschacht. Durch Stargate sozusage. Und? Hier is nix. Okay. Dann vielleicht nochmal einfach in der Haupthöhle nochmal umgucke, ne, dass das jetzt wirklich schon so kurz vor knappig is. Und eine antike Münze bräucht ich grad noch. Dann kann ich nämlich auch noch das Stabilizer mir besorge. Wäre schä, wenn der noch zu kriege wär jetzt. Bevor ich ganz fort bin. Wahrscheinlich war unne in dere Labyrinthhöhle war wahrscheinlich noch was, was ich nimmi gefunne hab. Also sorry, wenn ich das dann wieder net gefunne hab, weil aufgrund von meiner wunderbare Orientierung is es ma oft net möglich, sowas wieder zu finne. Okay. Da. De Clownschlüssel hämmer noch, der wird wahrscheinlich dann fortgeschmisse. Naja, Arzneimittel kann ma nie genug hawwe. Aber trotzdem sollte das eher mal in de Kischte lande. So. Ab in die Kischt. Die antike Münze können genauso in die Kischt rei. Und wer weeß, ob das jetzt halt eventuell das letzte schon is. Da. Die Handgranate kann zu uns zurück. Dann sieht es soweit gut aus. Nochmal eine Runde speichern. Lucas ergreifen. Ja. Hab ich vor. Aber ich hoff, dass es dann noch net vorbei is. Ich mein, klar, das DLC is gratis, aber trotzdem. Das wär jetzt etwas schade. Okay, Clownschlüssel. Und? Stargate, öffne dich. Und wo? Okay. Das war alles, was mer hier mache konnten. Eventuell könne mer uns jetzt do vorbeidrücke oder irgendwas. Ich sage bewusst drücken. Oh, netter Stoff. Nee. Geht wohl net. Vielleicht auf der annere Seit. Wer weiß, wer weiß. Schaue mer's uns doch mal an. Sieht wohl so aus, als ging's do hier. Okeli dokeli. Na dann. Dort. Und... Ah ja. Sehr schön. Do könnt er stecke. Arznei, Handgranate, Arznei. Na, wann krieg ich dann endlich mein schöner... Wann krieg ich dann endlich mein toller Granatwerfer? Also Flinte hab ich jetzt mehr als genug Munition. Ramrod-Munition hab ich auch nochmal und zwee Arzneispritze. Könnte was Größeres wäre hier. Bitte Nachtsicht. Christopher, still with us, I see. Very impressive, my friend. Very impressive. Let's just see how impressive you really are. Okay. Also die Kleine krieg ich ja locker noch platt. Das sieht einfach noch einer große Arena aus hier. Hinter uns is glücklicherweise nix. Das heißt, mir können uns hier schä hiestelle. Das kriegen mir erschtmal, denk ich, recht gut in de Griff hier. Gott. Vielleicht da mal e bissel weiter vortraue. Nee? Dann halt net. Maybe you're good. Maybe you got lucky. Naja, es is en Soldat. Was kommt jetzt? Gold. Ah, du machst die nette Geräusche hier. Gold. Okay, jetzt versteh ich aber, was do der actionlastige Teil war. Huch. Oh, du bist noch do. Ekliger Schimmelkasper. Ups. Okay, jetzt wird's halt wirklich einfach nur Arena-Geschnetzel. Das war eigentlich das, was mei größte Sorge bei dem DLC war, dass es wirklich nur so Arena-Geschnetzel is. Aber gehört offensichtlich dazu hier. Naja. Für emol is es ja net verkehrt, aber dauerhaft wär's etwas blöd und störend gewese, fänd ich. Juhu. Jetzt geht's auf de Wersching. Und jetzt? You're slowing down, Christopher. Almost had you that time. No. Just how much more of this do you think you can take? Was kommt drauf an, wie viel Munition ich noch hab. Oh, da is wieder so en großer. Oh, das sind die normale. Ups, das sind die normale große. Okay. Warte mal, halt mal de Gaul a. Viel Spaß, Jungs. So, wechseln mer doch mal e bissel die Position. Ah, dass immer genau dann die Nas jucke muss. Immer diese Let's Player-Krankheit. Okay, bleib bitte liege. Und? Platzt er? Oder lebt er noch? Alter, das gibt's doch gar net. Scheißvieh. Hat der hinne was hinnerlosse? Sieht net so aus. Okay, du Kotze-Typ. Wenn ich ja da schon. Ich will mich aber hier noch umgucke. Hier gibt's eventuell noch gute Sache. Alter, kotzt net so eklig durch die Gegend hier, du Freak. Okay, beide Bää hat er schon eigebüßt. Ups. Ich wollt en jetzt grad noch mit einer Handgranate finishe. Wie er guckt. Okay, no more, all right? I don't have anything left. You won't get any sympathy from me, asshole. I know, I know. I've done terrible things. Horrible things. I killed your men. I tortured them. And I enjoyed every second, soldier boy. Just like I'm going to enjoy watching you burn. Commencing countdown to detonation. You hear that? Sounds like time's running out for you. Tick tock, Christopher. Tick tock. If you're gonna kill me, just kill me. For the love of God, shut the fuck up. Oh, I wish I could stay and watch you burn to death. But I can't. I have an elsewhere to be. Bye-bye. Was ein fertiger Typ. Was ein Psycho. Aber der eignet sich perfekt als Antagonist hier, definitiv. Na gut, dann hab ich hier alles geplündert, was geht. Okay, hier komm ich nimmi raus, toll. Aber hier. Don't want to die here. Just a little more. Ach Gott, was en Ochs. Okay. Gut. Do kenne mer durchkrieche. Das klang net so gut grad. Ja, Shit is relativ zutreffend. Hier owwe liegt alles in Flamme. Liegt alles in Trümmern und steht in Flamme. Alter Latz. Und die Nachtsicht is wieder aktiv. Gut, die Arena hämmer mol wieder überlebt. Unsern Soldier Boy hat's gepackt. Da is jetzt die Froch, was als nächstes kommt. Also, es is offensichtlich noch net vorbei. Das find ich schon mal sehr gut. Chris, are you okay? Yeah, I'm fine. We managed to intercept an email Lucas just sent out. Listen to this. Umbrella and Redfield have been taken care of. Dealing with them cost me some time. Cost them a lot more. But I can still get that data to you, but we're quits after that. He thinks I'm dead. This might be our chance. Who'd he send it to? We're still decrypting that. Just get Lucas. Keep me posted. Okay, perfekt. Na, dann würd ich sache, dann sehn wir uns doch iwwermorje wieder zu Weihnachte, zu Heiligowend, zum neie Deel von Let's Play Resident Evil 7 Biohazard Not a Hero uff Pälzisch. Also machen's gut und bis iwwermorje dann. Eiern Yankee.